Le pull, j'adore. Ben, adorer oui, ولكن البنات يخالفوك في الرأي. Surtout le détail هذا en dentelle au bout de la manche. Ben, c'est très simple, c'est au toucher اللي نعرفوا la vraie laine. وانت كيفاش راكي تشوفي le pull? C'est pas un pull en laine هذايا. Oh, j'aime pas. Le pantalon عجبني. Même les chaussures شابين بصح ما جاوش مع بعضهم. Elle est banale. Je trouve pas que la tenue elle est assez spéciale. Bon, انا على حسب واش يبان لي, je pense pas que c'est un pull en laine على حسب واش راني نشوف. Mais bon, les franges هادوك, ça va, c'est tendance, شابين. À part la matière اللي تبان لي c'est pas de la laine, ça va. Ah, شباب هاد le haut. Bon, c'est pas le pull en laine تاني كيف كيف كيما راني n'imaginer, mais il est original. C'est sympa هاد les franges هادوما اللي جايين في la manche. Ça lui rajoute une touche un peu originale. شباب le haut. Ah, pour le jean, je le trouve magnifique. C'est la première fois que je trouve un jean aussi beau, je crois. Les petits papillons, عجبوني. Ben, moi je trouve que c'est un look sympa. هكذا تروحي للحقل وتجري مع الفراشات. نسرين عندها رأي في ذلك. Le pantalon, شوية. Les chaussures, non, pas du tout. Peut-être que c'est pas mon style, mais Chacune son goût. j'aime pas. Oh là là, le jean. قولي لنا واش بيه le jean. Les années 80. Moi j'adore les années 80, je trouve ce sont des années cool, style et tube. مع les bottines تاعها. Oh, j'aime pas. C'est quoi ça? Pourtant antique, لا كانت لابسة antique. Les papillons مع ال pull كاع ما جاياش كاع. ما عجبنيش الجين هذا مع les chaussures. Les filles, انا نقول لكم رأيي الأهم راهو عند notre experte ياسمين, n'est-ce pas? Ah, même le jean, il est sympa. J'aime bien les détails, هادو les petits papillons هادوما اللي جايين كيف كيف, voilà, ça lui rajoute حاجة originale هاد le jean. Oui, très original. J'aime bien les petits papillons. Bon, il est un peu déchiré comme ça, il est sympa le jean. الصباط, il est vraiment unique, j'adore, c'est un godasse, عنده fermeture. J'aime bien الحدايد هذو qui me servent de bouton. Ouais. Les godasses, je trouve que ça fait un style. Les chaussures شويه شويه. Les motifs papillons ما عجبونيش كامل. قولها واش بيك كوثر خيرتي هاد la tenue? Alors là, les bottines لداخل هو large ودخلاتو لداخل. Oh, catastrophe. En plus جاها عريض. تريكو جاها كبير. La forme, انا pour moi c'est trop gros. انا ما نقدرش نلبس صباط هكذا جاي خشين بزاف. واش نقول لك، هذيك هي la forme، على بها يسموهم les godasses. Et notre experte ياسمين، واش تقولي في les godasses? La paire de boots, elle est top. C'est très tendance في هاد الشتا. Ça peut se porter aussi avec des jupes, des robes, des collants, chaînes. C'est super, super tendance. Donc, la botte, je valide. Vous voyez les filles, Yasmine, elle valide. Elle est complètement hors thème. Après, chacun son style, mais هاد le style. Le pull ما عجبنيش alors là هادو اللي فيه. و le pantalon ne va pas du tout avec les chaussures. يخصها un sac, il faut compléter la tenue, لازم un sac. هكذا ماش كي تربحنا. ياسمين عجبك شوية؟ Ben, أنا ننصحك faut bien choisir وكوني فقط في le thème. C'est la joie de Yasmine. Il est tendance, il est branché. Le pull est très original avec les petites franges هادوك. Le jean تانيك il est original بهادوك les petits papillons. La paire de boots elle est bien. Franchement, le look, je valide. Après خصت كاش حاجة. خص un accessoire, un petit sac. Hein, mais franchement, c'est un look déjà les pas mal, Kautar. Pas mal, pas mal.